Vaseketeri na vayingiseri va Munghana Lonene hi ri xewani Ya. kan'we na vahaxi va hina na producer. Hey Thada, hey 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 hey, hey Rangani. A ni byela Ayi. a ni byela khona iza namuntlha ku ri ndzi vusivara byi fi ku fa ku fa swin'wanyana mara vusivara byi. Minjhani sivara? Ha hina hi hlayisekini hi nga ku vona. Va swi tiva loko ku ri vusivara byi fi. Hina hina ha hlayisekini swinene. Inkomu swinene. Kasi ke ku endla mi hlangana nakambe fethu ene swi tikomba i yi twala kahle poison man. Eh, ya poison ma swi tiva ku i poison. Ya. Laha ku nga hlangana Benny Mayengani, Dr Shirimani na Prince Rhangani ma swi tiva ka hisa. Mara mi tirha njhani mi fanele mi ri mi ri sweswo swa khale kumbe se ku cince maendlelo ku cince matshamelo ku endleka yini? A ku cincangi nchumu muhaxi ne. Ya. Leswi humelelaka i ku xikomu xi vuyele mbhinyini. Se loko mi fika mi Mintirho leyi a hi endlisa xiswona sweswiwani is Yeah. more is Yeah. multiply by 75. Se he mkhulu 75 yi tele. Yeah. He mkhulu loko mi fika mi nghena a ma- ni tshemba ma ha hlamuselana ku ri na mani u fanele a endla yini sweswi le ngatini manjheni mkhulu. Ya automatic. Yeah. Swo vhe swi va automatically hi ndlela liya ya ku ha swi tiva system loko swi ri ngatini a ni hi ndlela laha yi tirha hi yona futhi a hi hleketa ku swi ta tika nyana eh matirhelo se a swo vhe swi flowa swa kona a ni ri vanhu loko mi kuma ku va connecta Yeah. swi vheta swi flowa swa kona mi kuma ku a swi famba swi famba and a swi hi tekangi na nkarhi ku va hi swi endla leswiya and then just ku tivisa vayingiseri Mayengani va nghena sweswi a Yeah. va ha khomeleteke nyana hi traffic va nga hlamali loko va twa Prince Rhangani na Joe Shirimani ntsena. Oh yes. That's right. A swona swo vhika swo swo vhe swi flowa man swi flowile hi ndlela liya lero swi tikomba ku ku ya mahlweni ntirho wa kona u ta saseka. That's why na sweswi hi va nyike taste liya ya Limpopo Poison. A ni ri va ri ku na swilo swintshwa masiku lama. Yeah. But hi va nyike taste liya ku hi nga lahlekeli vanhu va kota ku swi tiva ku ka ha ri yona Limpopo Poison liya. Hi leswi a ndzi swi hleketa ngopfu ku ri loko mi mi fika mi ta na risimu kumbe single leyi mi nga ta ta na yona loko mi sungula mi ta fika mi hi nyika mpfumawulo wuntshwa kumbe mi ta fika mi famba na nkarhi sweswi va nga va swi endlaka swa mimpfumawulo masiku lama kumbe mi fika mi tshama ka leswiya hi mi tivaka tanihi Limpopo Poison ku endleka yini mara swi twala onge mi fika mi ku tshamiyani ka mpfumawulo lowu hi wu tivaka wa Limpopo Poison. E swi lava tano a ni ri hi ndlela liya ya ku vanhu va kota ku identity va kota ku yi kuma ma swi tiva a ni ri ma swi tiva ku creativity yona yi famba na minkarhi Yeah. se ka nkarhi wa sweswi hi fanele hi va nyika taste liya Limpopo Poison ku va kota ku swi tiva ku oh hi vona vanhu lavaya se hi nga fambisana ndlela swin'we ke se hi vonisana ku okay mi lava hi jika left kumbe hi jika right na kambe lexi hi tsakisaka ku risimu leriya va ri tsakela swinene Yeah. swinene swinene ngopfu na mina tolo a ni tlelanga ni ri yimerile 12 ku ri huma ene ri humile Ku ta fika kwalaho ya ma vona ke taste ya yona. ya na vito na Ah, vito ivi yi nghena president yi nghenini president ivi yi nghena hambi mi ya nyika nomuwini kwalani president ke mara lowu wa xirimani nomu wu twala kahle lowuwani kwala va nga tshama kona Yeah. Hayi u ta twala kahle na wona yi right musi kwalani president hurra okay yi win president yi ni twiniwa na ku cheka lowun'we okay ya vi right there president ri xini president ahe mpfukile no a fanele ku te hurra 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 a mi silwa loko mo ka mi nga ha hi lwisi hi nge heli hayi a ni vulavuri loko mi nga ri mi endla risimu leri a mi a mi swi tlula milenge ku ri no man ku nghena ku nghena mina laha ni mani hexi ni mani hoxani mina la he rhangani ku nghena mina la ni a swi swi fika kwalani he president a swi nge fiki swi nge fiki ne ya hi tiva matirhelo ya hina Ya. Tiva matirhelo ya hina hi tirhini swin'we a hi sungula ku tirha swin'we Ya. Ha swi tiva ku teamwork loko mi ri team mi tirha as a team loko u ri individual va durubula hinkwavo u ri wexe loko mi ri team u fanele ku phasana na van'wanyana ya yeah so ku endleka yini i single leyiwani kumbe hi ta langutela album yi nga ta huma na tshemba ai ai vanhu vo tala va ri yimerile risimu leri he ene ri humile he ya vanhu vo tala va ri yimerile risimu leri ya i xilo lexi rixaka ra ka hina ri xi yimerile nkarhi wo leha ngopfu se hi sweswo Limpopo Poison yi mi tisele swin'wanyani Yeah. A hi ngo a hi to tshika hi va hi nga humesangi single ya Limpopo Poison mara vanhu a va nga ta va sure ku maybe ha ta tirha swin'we na Leswi mi nga swi vula ku ri na by swi the ta way humelela ani na. Bot Prince va fike va humesa album Bujo va humesa album sweswo sweswo ya na ku Hi khensa Vakhalanga, hi khensa na Hlavu the Gupta na yehe hi tirhe na yena la ka project leyi. Hi tirhe as a team. Hinkwerhu hi endle swilo hinkwerhu laya. Yo, so Na mhani na mhani va ni pressa la ka computer bo va ku bana kwala ka record. Whatever. Mara he DJ Brian ni nga tanda hi ku ba star. Ku recorda kwala star. Ah, mara se swi Phela ene star star xi fambelana na status xa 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 Mayengani. Yeah. Na one ku ba reverse. Oh, kambe reverse hi one. Ah, Eh, ni ku ba one ntsena. Se hi le ka engineering manje. Se masiku ku na many engineering kwala. Ka sa twa ku na kombela yini. Se munhu loko a mi lava a lava Limpopo Poison, u endlisa ku yini manje yini ku ri se a ni ku na Prince i brand yexe, ku na Dr. Joe Shirimani i brand hi voxe, ku na Hurrah na vona vhele va tiyimela hi voxe. Se ku endleka hi kwalano ku foneriwa mani loko munhu a mi lava kumbe va ta swi kuma vanhu. Okay, yeah, loko Ku ri hlamula loko wehe va lava president. Oh, combination ya sorry, Limpopo Poison, sorry, wehe vulavula ngopfu. va ta fonela Bot Musa va Khalanga. Mara loko va lava ti-artist individual va ta fonela ti-artist individual. So ta ku ti-artist teto ti ta ti nga yi ti ya cina nghoma ya Limpopo Poison, ti ta va ti ya ti ya cina tinghoma ta tona. Yeah. Se loko wa vona ni ka Dr. Joe Shirimani, loko mi ve mi hambana na munhu mi tlulana hi marito nyana, loko mi tlhela mi ya hlangana futhi ku na ku nyumanyuma nyana, i mana a nyume ngopfu studio siku leri mi kandziyisa risimu leri. Laya. Ah, Twana Veni, twana Veni, twana Veni. Loko a mi lo hlometela hi festere, a mi ta hlamala ngopfu, a mi ta ku vanhu lava va hanya swin'we lava. Ya, ne? Phela mi swi tiva leswiya a ko va break leswi. Oh yeah. Yeah. And a yi lehini man break liya man. A ko va investment. So i nkarhi wa ntshovelo wa investment, 10 years investment. 10 years yi tele. DJ Brian. Ita. Lava nga rhandzana va ta tlhela va rhandzana na lava nga Lava nga vonana va ta tlhela va rhandzana. vonana. Xin'wana xa vumbirhi, vanhu loko va holova a businessini, a ku nyumanyumiwi loko mi hlangana, mi hlanganisa business mi ya mahlweni. Oh yeah. Oh yeah. Va mi amukele, ya, amukeni, And president. then na sure ku na n'we na khale ka mufambisi wa xitichi, James Xikwambana, a mi pfa mi tlulana milenge, mara a mi tlhe mi langutana kahle mundzuku loko ri xile. A ni ku twangi he fo. Se, loko sweswi va Boti Prince va swi vulaka ku loko hi ri ka business, ha, ku ko va ku A hi mavonelo nesani hambana. ti-feelings laya. We are doing Mi business. swi veke kahle, Chavani. Yo. Yo, mara, mara, vukina, mara. A va mi amukele kahle vayingiseri, va mi komba va rhandza mhaka ya ku vuyelana ka n'wina hi ndlela leyiwani. Marito yo hetelela ka n'wina vhele Dr. Joe Shirimani, mi rini n'wina? Ya, mina ni nga ku Poison yi vuyile. Vuya vuya Poison na single leyi yi humile, a va yi stream swinene, va tikomba ku va swi tsakela hi ku i norho lowu a va wu lorha, a va wu yimerile, se swa humelela hi leswi. So hi ta va tsakisa, a va ti va ta horisa timbilu. Kasi ku xihlangu lexiya xa nga, papa boys. Xa khaxata ka letin'wana ti nge le ndleleni. Ene xi kurini se ni a Chavani, mi rini n'wina? Mina ni ri vaseketeri hi lebyi vunanga bya Limpopo Poison lebyi a mi byi yimerile, sapotani mi ya mahlweni, ha ta mi nyika vunanga hi laha ku nga heriku. 75 liya multiply by 10 years leyi ne. Oh yeah. Leswi nge te hi ta mi nyika swona. Poto ri yimini ra vunanga. A ni ma swi tiva ku Pitori ku na poto ro sweka vanhu. Ku ti artist ti duma na. Ni ri mindzhumba ha ta mi nyika yona. Hi ri vanharhu. Mapoto manharhu, magalaza. Ku na poto ra hlavusekisa, ku na poto ra Kambe ku na hlavusekisa. Ah, na ra ah, se, ah, se ku ta tika. Se ma swi vona? Tada. A ni Limpopo Poison yi tshama yi kha yi introduce byingwenyana na. Ya. Hi swo sweswo vhele. Hurra, mi ri yini n'wina? Hurra ya Magaza yi sukile, yi sukile ya Magaza, yi suka hi ndlela yaleyo. Limpopo Poison yi le ka number 10 eka ti-iTunes. Downloadani, tlangani tinsimu ta hina ka ti-downloads. Technology masiku lama yi swi tlhariherini, a yi scratch, Ah, loko yi tlanga ka phone, hambi yo heta 14 years a yi scratch. U teka khadi ra wena u connecta na rona, then vo ku kokela 10 rand ntsena risimu rin'we. Wow. A swi durhi, swi chipe ngopfu. Wa tiva. Kumbe swo fana na ti-iTunes wa subscriber for n'hweti hinkwayo nga ku 59 rand loko Yingisela ni nga hembi. hinkwaswo. 69, yes. 69 u tlanga music un'wana na un'wana lowu lavaka. Unlimited. President Mayengani wa vulavula, ni ri ya Magaza yi sukile, Poison yeleyo, Janani mi ya ganama hinkwenu. Hurra! I ntiyiso ku ri Technology yi nghenile. I ntiyiso ku ri a mi rila loko mi yimbelela risimu leriwani he Mayengani va ri a mi rila va ka u ri kwini poison va ri a mi rila va ri yini a mi rila he Brian eh loko u yimbelela xilo hi ti-feeling swi boha u twakala hi feeling leyi u yimbelelaka hi xona loko u tsakile swi boha xi va ka aka aka inani aka aka feel yo yo, Yeah. yo tsaka Yeah. ku na feel yo rila ku na feel yo vulavula Yeah, va vule va ta a fonela Mayengani mani mi ku eish ni ku endleka va ri wa rila o ni ku a u ta hola u ta miyela That's why hi ku tanani mi ta horisa timbilu. Eh, tsada va fanele tikhesi ku mi studio siku siku ra namuntlha mi xixima hi ndlela wona inkomu swinene ngopfu a swi fambi kahle swa Limpopo Poison tindlela leta ta basa Inkomu. Eh, tsada.